Angcwatyiwe amaxhoba eentsapho zakwaMatu nakwaSinqina nawaphulukana nobomi bawo kwinyikityha yokufa eyasuba imiphefumlo eli-18 eLusikisiki eMpuma Koloni. Kusweleke abantu abasixhenxe ze konzakala balithoba kwingozi emasikizi eyenzeke ngethuba iteksi ingquzulana nesigadla okweenkunzi zegusha kuwola we-N2 phakathi kweDutywa noMthatha eMpuma Koloni. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje, andihambe ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Angcwatyiwe amalungu osapho lakwaSinqina nawakwaMatu eLusikisiki kwiphondo leMpuma Koloni. La malungu adutyulwa elele kwilali yaseNgobozana njengoko belungiselela ukuzimasa umcimbi wentlambululo kwilali yaseMantlaneni. Ukanti inkulubaphathiswa uMnumzana Oscar Mabuyane nebizimase lo mngcwabo wamalungu ali-11 kwilali yaseLambasi uvakalise uluvo lwakhe ngokuqwalaselwa kwakhona komthetho olawula ibhodi ejongene nengqawule kweli, okuze emva kokubanjwa kwebanjwa elikhululwe ngengqawule emva kokuchitha iminyaka engama-20 entolongweni ngokubulala ipolisa laseLusikisiki. Usizi nentlungu ibhalwe emehlweni kubazili abashiywe ngamalungu eentsapho zawo eLusikisiki. Nanjengoko namhlanje lamaxhoba adutyulwayo ebebekwa kwikhaya lawo lokugqibela. Inkulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane uzimase esi singcwabo sosapho lakwaSinqina. Intlungu endingarhali ngaze ndiphinde ndiyibone mna njengenkulumbuso yalapha Eastern Cape. Kodwa ndiyathanda uba abantu, ndiyabona uba banothando, abantu banoxolo, abantu bayayamkela imeko abangenawukwazi ukuyitshintsha khona ukuze bakwazi ukuphila ubomi obubheka phambili. Ilungu losapho uNomvuyiso Mayekiso uthi intliziyo yakhe soze ixole. Ngendlela eyenzakele ngayo kakubi kanje, lo mntu uyibethe kabuhlungu, uyidubule kabuhlungu ngendlela enze ngayo. Abantu basekhaya bafe okwezinja ngale ndlela kwenzeke ngayo. Kaba intliziyo yam soze ixole. Oshiywe ngunkosikazi wakhe uthi le imeko akuyo ibuhlungu kakhulu. Kubuhlungu kona kusavakala. Okanye koba ngcono kuba sendimlekile yena endaweni yakhe, okanye izokwehla nalaa nto ibisoloko ndimcinga ndiphelelwa bubuthongo ebusuku. Noba noko ngoku sendimbekile endaweni yakhe kotsho kube ngcono. Bekrazuke konke apha ngaselihlweni, kudabukile kuzofika ngasentloko. Likhulu nje inxeba elideske lathungwa kwalona. Kusenjalo usapho lwakwaMatu nobelungcwaba amalungu alo amane lukholelwa ukuba olu suku lwanamhlanje ingasisiqalo sobomi obutsha nokupholisa amanxeba. It is difficult, but through the prayers and through the messages of condolences from various people and churches that come and pray with us, we are getting there. Umakhelwane welinye lamaxhoba li-18 nothe wadutyulwa kwiiveki ezimbini ezidlulileyo nodutyulwe neentombi zakhe ezimbini kunye nonyana wakhe, uthi izenzo zikaNancy Matu ibingathi ngumntu ozaziyo ukuba uza kubhubha. Umakhelwane wam ubezazi into yoba uyahamba ngohlobo loba ethenga le mini kuzosa kube Friday sizohamba siye eMantlaneni. Xa endifowunela ke siyathekishana xa silala ke sinomakhelwane. Makhelwane mbhemu ulale kakuhle njalo njalo ke. Wathi hey makhelwane mna ndinguNancy, noba bangandibulala bandidubule kodwa ndizobalinda eYordane. Yeke ndiwele umfula makhelwane iYordane engafikanga lo mntu andibuleleyo. Kulindeleke ukuba ixhoba le-17 lingcwatywe ngomso kwilali iNgobozana eLusikisiki. Ingcwatyiwe imvumi yomculo wokholo uSolly Moholo namhlanje Acacia ePitoli. Untate Moholo walandulela eli ngomhla wesibini kule nyanga emva kokugula kulandela ukhenketho lokuphehlelelwa kwecwecwe lakhe elitsha eBotswana. Izalamane nabahlobo bakhumbule uMoholo njengendoda ebiwuxabisile umthandazo nebityala ithemba kuninzi. Untate Soli Mohulu woyiswe kukufa esibhedlele emva kwengulo emfutshane ebutsheni bale nyanga ebeneminyaka engama-65. Usapho lwakhe luvakalise ukungaxoli ngemeko abhubhele kuyo esibhedlele, ngelixa ekwachazwe njengegorha lokuthandaza. He was getting better while in a public institution and he was moved to a normal ward. We asked the question as a family to say that for us he still looks critical. Why are you moving him out of ICU? They said they needed space in ICU. I can put it under oath here now that there is no cleaner in that ward. It was a shocking state that we've ever seen in our life. That is it really a medical facility that we're seeing here? Has there been cleaners in this facility? And my answer and conclusion to that was no. I cannot believe that somebody as prominent as Soli Moholo, all of us could not raise 700,000 rands. And na invite Mudimu. Ubemema uThixo endleleni yakhe, exabisile ukuthandaza. Xa ndimxelela ngeengxaki zam, ebesithi mandiguqe ndithandaze. Ndiyambulela ke ngako konke. Ene ka mo leboga ka tse tsotlhe. Untate Mohulu ukhenkethe kumazwe aliqela iphakamisela phezulu iflegi yoMzantsi Afrika, kananjalo ikwashiya umzila wothando kwabo ebesondelene nabo. Ntate Soli was a very humble person, down to earth. He respects all people irrespective of age. One of the reasons I ended up being a Zion Christian Church member, it was through his music. His music inspired me. It gave me inspiration towards life challenges. Inkulubaphathiswa yephondo laseGauteng uPanyaza Lesufi uthe uMohulu ubeyindoda ekhaliphileyo kambe engelilo igwala. Soli Moholo took sides. Soli Moholo was not a coward. Soli Moholo was brave. Soli Moholo risked his career, but he took sides and was on the side of the poor and the downtrodden. Uhlabele mgama esithi ubelilizwi kwimingeni uluntu olujongene nayo. And all of us, we knew that if the economy is not performing, Soli Moholo will come and raise the awareness. He wrote a song, Ranta e Wele, to explain the situations that we're in as a society. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe, abantwana abathathu kwanabazukulwana ababini, ukanti amathambo akhe abekwe kumadlaka aseZandfontein kwisixeko saseTshwane. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Kuvulwe ityala lokubulala ngokungenanjongo ngakumqhubi wesigadla kunye nomqhubi wesithuthi sohlobo lweToyota Quantum nabagaxeleke kwingozi emasikizi kuhola u-N2 phakathi koMthatha noMthentu eMpuma Koloni ngale ntsasa. Kanti ngabantu abasixhenxe ababhubhileyo ze abanye abalithoba bonzakala kule ngozi. Kanti umqhubi nothe wabaleka wayishiya indawo yexhwayelo ubanjwe eMthatha ngale njikalanga. Kuvulwe ityala lokubulala ngaphandle kwenjongo kwaba baqhubi bobabini kwisikhululo samapolisa eBhityi, kwaye kulindeleke ukuba bavele enkundleni kungekudala. Umphathiswa wezothutho uXolile Nqatha bongoza abaqhubi ukuba baqhube ngobunono, ingakumbi kwiimeko zezulu ezimbi. Kusenjalo kusweleke abantu abane ze kwangxwelerheka abangaphaya kwama-20 kwingozi ehle kuwola u-N2 phakathi kwePort Shepstone neHibberdene kwiphondo laKwaZulu-Natal. Umqhubi uphulukene nolawulo ze lebhasi yayokuntlitheka ezantsi. Abezohlangulo namapolisa bebebila besoma bekhupha abantu kubugoxo bale bhasi. Kanti ke umqhubi webhasi uye wathathwa wasiwa kwisikhululo samapolisa saseMargate nalapho ejongene netyala lokubulala ngaphandle kwenjongo. Ibhasi engekho esimeni esihle ebelisuka le e-Eastern Cape lize eThekwini lithwele abagibeli abangaphezulu ka-33 seliginqikile laphana ku-N2 ngasePort Shepstone. Ngebhadi ke Bawu-4 abantu asebedlulile emhlabeni. Ungqongqoshe ke uSiboniso Duma usedlulise amazwi enduduzo ewabhekisa emndenini asebedlulile. Uphinde waveza futhi ungqongqoshe ukuthi ke uyaxhumana nongqongqoshe wezokuthutha e-Eastern Cape uXolile Nqatha, ukuqinisekisa ukuthi imindeni yalaba asebeshile emhlabeni nalaba abalimele iyakwazi ukuthi ithole usizo. Abahlali baseNaledi eSoweto eRhawutini kunye neminye imibutho yezopolitiko bafunge ngelithi baza kukhokela imatshi phantsi kwephulo elibizwa iClean Up Naledi ngoMvulo weveki ezayo, okuze emva kokubhubha kwabantwana abahlanu emva kwezityholo zokuba baye batya izimuncumuncu ezinetyhefu nabazithenge kwivenkile yasekuhlaleni. Kungoku nje abahlali bathi lifikile ixesha lokuba baphume baphele abemi bangaphandle abaneevenkile kule ngingqi. Kusenjalo, urhulumente waseGauteng uthi xa kusenziwa eli phulo kufuneka kungaphulwa mthetho. Abahlali baseNaledi kwakunye nabezopolitiko bamemelela ukuba kubanjwe uqhankqalazo olungenazidubedube noluzolileyo. Oku kuza emva kokusweleka kwabantwana abahlanu nabatya izimuncumuncu abazithenga kwivenkile ekule ngingqi. As a parent, I am scared and I am angry. I am not going to fold my arms. We are going to go and close these spaza shops. We are going to be accompanied by JMPD, by SAPS, Home Affairs. We're going to go and remove them from our society. Uma singahlangana, abantu bokuhamba bengaphuma eSouth Africa uma singahlangana. Abantu bokuhamba bengaphuma eSouth Africa uma singahlangana. Asibakhipheni abantu bokuhamba ngoba izitolo abazakhi laba bantu. Zakhiwa yithina, siyehluleka kuyirana size sithathe bona besifakele ukudla okungekho right. Inkokheli yasekuhlaleni ithi akuzutyeshelwa mthetho xa kubanjwe oluqhankqalazo. The community Naledi is a peaceful community. What we want is just these people must leave our ward. Then those pastors as community that are already run away. Because it really is not fair each and every year October to patabana baruona. Urhulumente waseGauteng uhlabe ikhwelo kubahlali baseNaledi ngelithi mabacingisise nzulu phambi kokuba bathathe nasiphi isigqibo sokunika nabani na uphuma phele kule lokishi. We are going to kick them out of Naledi, as I've heard all the political parties. No problem. But in Naledi where they stay, whose house is it? Whose house is it? It's our house. Yes, government made a commitment, and that commitment is still an intention that we want to achieve. Abahlali bafunge ngelithi olu qhankqalazo aluza kuba nazo naziphi na iziganeko zolwaphulo-mthetho. Babalelwa kwi-170 abafundi abajongene nemingeni yobomi abachitha ixesha labo besenza ubugcisa bemilingo nabaqeqeshwa sisikolo iCollege of Magic esavulwa kwiminyaka engama-45 eyadlulayo. Esi sikolo sikumbindi weClermont eKapa yaye sinjonge kukukhuthaza abantwana abavela kumakhaya ohlukeneyo. Esi sikolo semilingo iCollege of Magic savula ingcango ngomnyaka ka-1980 sasinabafundi abangama-34. Injongo yayikukukhulisa umdla wokwenza imilingo, kambe namhlanje sinabafundi abali-170. We were open to all races right from the beginning, which was unusual for the children mixing together because in society they weren't doing that because of the apartheid. Then they went on and became very good at their art and learning all the various tricks of the trade, and it became obvious that there are other aspects as well. There's the aspects of learning which help, and the life skills. So it's not just about learning magic. They also learn juggling, and they do puppetry, ventriloquism, even unicycling, drama, mime and clowning, various aspects of the performing arts, and also on the staging side, they do light, sound, digital camera work in the senior section of the college. We go out into the rural areas because many places they haven't even heard of magic, and we're doing talent identification in those areas. Rhoqo ke ngemigqibelo uSisonke Mkwela utyathe amabhaso aliqela wenza imimangaliso yobugcisa bemilingo. I wanted to be not involved with the stuff that's happening in our environments that we are living to. So I'm trying to distance myself to those kind of things. Uninzi lwabafundi luthi lichiza kubo ukwenza imilingo. Some people here, I know a lot of people here, are the kind of people where they are very shy per se, not shy, but like very introverted. So they express their true nature through magic, where if they are very like a daredevil, then something that I learned in course 1 with Yadir, it's the scarf trick where it looks like you're going to strangle yourself, but you don't. Bambi baphuma edyunivesithi batyala izakhono zabo nakwabanye oosomilingo abasakhasayo. Masiphose amehlo kumozulu nesiphathelwe nguThabile Makhaphela. Enkosi kakhulu Mamqwathi noNcuthu kwidesika yenu yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya, ndikwamkele bethuna eqongeni lam elikhulu kakhulu, iqonga lemozulu. Mna ke ngegama ndinguThabile Makhaphela, inzwakazi yaseBathenjini. Mvanje nantsi imozulu sizavula mbukeli ekhaya kaloku siphawule mvanje iziganeko apha eMzantsi Afrika kuphela. Noko liyathembisa ilanga liqonge kamandi nje wonke umbindi apha kumazantsi eMzantsi nje apha koodiyara ekuseni kuvuka kakuhle noko phaa licwengile ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe baqhube nemini yabo ligqatsa ubhobho ilanga phaya ngama-30 nje akhatshwa sisithandathu. Umbukeli wam ekhaya masijonge ngokubanzi siphawuleni bethuna amaqondo wakho phantsi naphezulu. Sivule ngephondo lokuqala kaloku liphaa lona kwelaa phondo laseMpuma Koloni ngomso njengaphaa kwintshona yelaa phondo kaLadokhwe ikhona ingqelana phaa ekuseni nje ngala 13 degrees baqhube nemini futhi livelela ngaphaya qabaqaba njengamafu yonke imva kwedinala ngama-30 mbukeli wam azakhatshwe sesasibhozo. Kanti ke mbukeli ekhaya xa sijonga ngokubanzi futhi sihlabele mgama sijonge phaya ephondweni lase-Free State ngomso amazantsi phaa kooFicksburg noko liconge kwasekuseni phaa bevuka futhi ngala 16 degrees baqhube nemini nje lihlaba umhlaba nje yonke imva kwemini. Kanti ke mbukeli ekhaya xa sijonga kwakhona futhi siphawula kaloku iziganeko phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso kwimpuma yelaa phondo Oudtshoorn phaa kumazantsi futhi qabaqaba ngamafu phaa ekuseni ngo-14 degrees kanti ke kutshise kamandi futhi ngo-34 degrees. Kanti ke phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso kwimpuma phaa njengaphaa koodiyara ekuseni futhi liyavelelanga kakuhle futhi bevuka nje phaa ekuseni ngo-17 degrees beyiswa ngemini futhi ngengqatsini ka-36 degrees. Kanti ke bona mbukelo phaya ephondweni lase-North West gxebe phaa ngomso futhi kooRustenburg kumantla welaa phondo ngo-16 degrees phaa ekuseni futhi bahambe nemini bayisonga beyivala kamnandi ngama-30 akhatshwa 5. Zibaphile ngohlobo phaya ephondweni laseRhawutini mbukele apho sikhona thina kumazantsi futhi eSprings kwaseseni phaa kucwengile kuphole kamandi futhi ngelaa-10 likhatshwa 5 bayayisonga imini ngelanga ngama-30 nje azabe nesibini. Kanti imbukeli phaya ekhaya xa sithe chu sinyuka apha eMzantsi sijonge phaya kwelaa phondo laseLimpopo ngomso kwimpuma futhi phaya njengaphaa kooPhalaborwa phaya umzekelo futhi kwasekuseni sekushushu kutshisa ngo-20 degrees nje yonke lamva kwedinala. Sehle njalo sithe chu sijonge kwakhona futhi iphondo lethu lisempumalanga ngomso kooMiddelburg phaya neziphaluka kwasekuseni bevuka kamnandi ngo-14 degrees bayayisonga beyivala imini yabo futhi ngala ngqatsini yelanga yala 30 abe nesibini. Mbukeli ekhaya ndivumela apha ekhaya kaloku ndiyivale ndiqongqothe imozulu kweli qonga lam KwaZulu Natal Phongola phaa kumantla futhi ekuseni nge-17 bayivale kamandi imini ngengqatsini kakhulu yelanga ka-37 degrees. Mna ndithanda kangaka xesha limyoli. Kanti ke ngomso siyabuya kwakhona kwangaxeshanye soniphakela omnye uvimba oteketeke kamnandi mawethu.